Cenki gece bir vaqıtta pulemöt sesleri işitildi. Biz saqlandıq duvarlarnıñ dibinde, evin içinde. Saba qalqsaq, ruminler köyde. Nemseler yoq edi. O soñ ruminlerden soñ nemseler keldi. Biz balalar qorqar edik. Tuvar baqıp kelip, saba kelgenden soñ yatır edik, saqlanır edik bir yerlere. Qapıqlara pek çoq bombaladılar. Nu, Qapıqlar içün az bomba tüşti. Bir dört dene bomba tüşti, qalanı episi kenara tüşti, bağçalarnıñ içine. Qapıqlara 500 sebe tatarnıñ içinde üç sebe rus bar edi. Bir nemse ölse, ondan soñ yerine 100 dene adam alıp, sırayda atacaqlar, sırayda. Öyle zakon bar dep işittim ben. Babamları o ketken soñ, sefer alıp ketken soñ, anamız Arpat degen köyge barıp, ondan qadınlarnen qoşulıp barıp, olarğa aş berecek ediler. A menim, tak, üçünci, üçünci kadem qonşu balasınen oynap granata alıp patlattılar, bütün bir yerleri oskolka oldı, beti-közü. Soñ men barıp anamı qaytarıp ketirdim. Qaytarıp ketirdim, o gecesi, ekinci gecesi tös aqılımda yoq, bizi köçürdiler. Şu közleri körmey anamnıñ elinde qız qardaşım bar, o qaç yaşında aqılımda yoq, onıñ arqasında birden küçük kadem. Men bir 20 kilo qadar un aldım, öyle de çıqtıq. Başqa bir şey almadıq. Biz alıp kettik, aşağı tata, ne, tütün aranıñ yanına qoydılar, kolkonda yığdılar. Pulemyotnı tepede qaravul qoydılar, aranıñ tepesinde, tütün aranıñ. Olar da ondan pulemyotnı atıp, eki adam ranın ettiler onda. Aqşam üstü maşinalar keldi, yüklediler bir maşinalarnı alıp kettiler, vagonlara doldurdılar, öyle de Özbekistanğa keldik. Ekinci kün vardım men çalışmağa. E, tarlada, pamuqta. Çapalaysıñ, otnı alaysıñ, neteysiñ. Bir eve üç-dört semya tıqtılar bizi, onda oturuyıq. Bir de Murtaza degen oğlan bar. Yür dedi, barıp şeftali qıslayıq. Şeftali qıslamağa aldıq ekimiz. Teşik bar qoranıñ nesinde, oradan kirdik, vardıq, başladıq yığmaya, hazayin duydı, çaptı artımızdan, o çıqıp qaçıp gitti. Men çıqıp qaçtım amma, qalpağa minişip barıp qoraya qaldığımda. Qaldığında öyle qaçıp geldim. Sabah qalpağı köterip geldi hazayin, kimniñ qalpağı deyip, kimse meniñki demey. Deseñ tanıyacaq kim olduğını. Öyle taşladı gitti qalpağı. Qalpağı taşladı gitti, bir eki üç kün başıma ot sarıp çalıştım. Soñ qalpağı giydim, bir kimse bir şey demedi, öyle de geçti.